Peue lom uroe nyoe. Ureuëng mita iéleumé agama bak Facebook. Bak Google. Geumita ju keudroe. Nyan siat ka malém tanyoe inan. Na ureuëng uroe nyoe, iseumeubeuet tafsir, ibeuet Quran jeuet i. Tapi tafsir jeuet iseumeubeuet. Pakon? Itu'oh meu'en komputer sagai. Meu'en komputer, pakai Google. Peue nyang itanyong lé ureuëng, itanyong inan jih, peue ijaweueb inan, meunan ijaweueb keudeh. Bukon lé ureuëng memang hana ibeuet ka malém. Hai Google jaweueb. Mampu peue nyang ituléh ideh nyang geujaweueb geuh nyan, keu beutôi ngon salah hana geuteupeue, nyang salah ureuëng tuléh ka geusalah geujaweueb geuh nyan. Hai leumeh hana gurée, meunyoe lôn listrik abéh baterai nyan ka hana jaweueb lé. Ha. Han jeuet jih mita iéleumé hana gurée. Beumeusoe lé ka jeuet taseumeubeuet bak Facebook, nyan beutasusoe-soe seumeubeuet pat gurée geuh iéleumé geuh nyan pat cok. Maka Ahlussunnah wal Jamaah geujaga originalitas iéleumé, keumurnian iéleumé dari Rasulullah sampai bak silsilah gurée beumeuri sampai trok bak Nabi. Nyoe nyang geujaga lé ulama-ulama di Aceh jameun. Gobnyan soe gurée, soe gurée, pat geucok iéleumé sampai trok bak Rasulullah. Beubeutôi, oh, nyoe ahli nyoe, nyoe ahli jéh, beudeuh. Maka ureuëng nyang mita ubat teutap bak ubat ituléh harus deungon resep dokto. Han jeuet gabloe ju keudroe geubaca nyoe ubat sakét pruet jieb ju keudroe. Han jeuet salah jieb teuh. Keumah teuh. Nyoe meunan cit mita iéleumé. Peue lom iéleumé rumoh tangga baca bak Facebook, iéleumé rumoh tangga ikot bak sinetron, ikot bak gosip, keunan cok. Keunan peudoman iéleumé. Nyan reuloh. Man la syaikha lah, fa syaitanu syaikhuh. Siapa yang tidak punya guru, syaitan jadi gurunya. Maka, nyoe kheueh peusoalan. Ureuëng meunyoe ka sép éh iéleumé peureulée dan ék geuamalkan nyang ka gét ureuëng. Tauhid ka glah ukuran fardhu ain, akhlak ka glah ukuran fardhu ain, iéleumé ibadah ka glah ukuran fardhu ain. Óh lheueh nyan meunyoe gobnyan na sigi keuhidupan droe geuh nyan na geumita iéleumé teuntang keuhidupan nyang geujalani, halal haramnya, baik dan buruknya, nyan insya Allah ka gét ureuëng. Cit gét ureuëng. Asai geutem amat. Tapi, meunyoe hana iéleumé, nyoe hinoe sumber masalah phon. Uroe nyoe reuloh ureuëng. Watée tapareksa, mungken iéleumé agama, baik akhlak dan laén-laén, hana glah fardhu ain. Karena nyoe iéleumé dasar. Manusia gét atawa hana gét, saboh bansa maju atawa hana maju, sangat teugantung akhlak gét. Meunyoe brok akhlak, nyan bahaya. Uroe nyoe nanggroe geutanyoe reuloh, han maju kalah beusaing, kon niet ureuëng carông, teutapi han sép ureuëng gét akhlak. Hinoe dipertanyakan, ke mana dunia pendidikan laén? Pendidikan lam rumoh tangga hinan phon mulai. Karena gét akhlak aneuëk nyan tugaih ureuëng chik. Oh ka hana seuleusai di peundidikan lam rumoh tangga, nyan beuna peundidikan nyang pat laén nyang untuk umum. Tangani akhlak. Tapi sayang, peundidikan cukup jai. Keunapa umat Islam dalam keupeuntengan fardhu ainnya tidak seuleusai? Pakon keu jeuet lagée nyoe? Nyoe nyang meunjadi masalah. Maka alhamdulillah, lôn geumbira di saat na seumangat aneuëk-aneuëk muda nyoe untuk jak beuet u dayah. Nyoe kheueh seubeuna jih iéleumé nyang paleng beumanfaat lam kacamata iman. Keumudian iéleumé nyang meunyangkot ngon keuhidupan. sesuai ngon kehidupan maséng-maséng. Karena ileumèe agama nyoe lagèe ureueng kaya padé. Meunyoe han lagot tapeubloe keu gob, jeuet tapajoh keudroe teuh. Taibadat keudroe teuh. Meusti ileumèe seumayang. Ileumèe seumayang. Ka hana soe deungoe teuh tapeubeuet. Hai taseumayang keudroe teuh jinoe. Deh. Seumayang-seumayang jih keudroe pakai ileumèe nyan. Kan jeuet pakai sabé-sabé. Boh ka jeuet ileumèe matematik. Ileumèe kali nyoe, kali jéh, matematik nyoe, matematik jéh. Meusti tanyoe tan sapeue na, peue taneuk kali. Péng meulimong tan lakèe ho taneuk kali. Taneuk hitong peue tahitong, ata gob hana jitong bak tanyoe, taron pih tan. Hai watèe peue tahitong jeuet. Na peue tahitong. Atau ileumèe laén, ileumèe donya. Geutanyoe na ileumèe, ileumèe hukôm. Hana jipakèk keu hakém, keu peungacara pih tan jipakèk, ho taneuk mè. Nyoe kan? Tapi meunyoe hukôm Allah Taala, jipakèk keudroe teuh, bèk sisat keudroe teuh. Karena meunyoe ileumèe agama nyoe ureueng kaya padé, han lagot ibloe gob jeuet pajoh keudroe. Tapi meunyoe ileumèe donya, meunyoe han lagot han tatuho mè lagèe ureueng kaya bungong lawang. Kôb jai bungong lawang, hai bloe, ék tamuek keudroe teuh. Beungoh tapajoh saboh pingan, cok uroe saboh pingan, pajoh bungong lawang. Asyik. Hana tatuho mè. Maka meunyoe ileumèe agama, manfaat jih sabé. Manfaat donya akhirat. Ilôn jameun nyoe keu lôn lôn peugah, nyoe lôn peugah keu seumangat awak nyang beuet, kon keu ureueng laén. Ilôn jameun kan ka, watèe tamat sikula SMP, nyan ka mumang lôn. Ladôm kheun bèk ka beuet ka jak sikula. Ladôm ka jak sikula ka beuet, reutak-reutak kah nyoe ka beuet rugoe, nyan reuncana ka haba habéh ka cue padé pitrah tu. Apatah seumangat sidang. Nyan peue ka pajoh eunteuk pat gaji nyan. Hana jaminan udép. Jadi, alah na ureueng chik lôn geunaseuhat sabé, pokok jih kah ka jak beuet. Mantong nyoe na geunaseuhat mita rida até ureueng chik, jak beuet. Meupikeran lé nyoe peue tapajoh ukeue. Gaji tan sapeue hana, takot nyoe payah puplueng padé jakeuet. Tapi watèe ka na ileumèe geupeurunoe teuh lam ileumèe. Watèe beutôi-beutôi tapi beuserius. Rupanya yang kita dapati di dalam ilmu yang diwarisi oleh Rasulullah luar biasa, tetapi butuh waktu untuk tateupeue. Allah punya cara tersendiri. Mandum nyang ipiye-piye kon mandum. Ha, kon mandum. Geupeugah bak ipiye phon masa depan yang lebih baik. Nyang hinan lé phon ka keunong peungeut nyoe. Masa depan nyang beutôi-beutôi, masa depan lheueh maté. Nyan nyang peureulèe leubeh baik. Masa depan donya nyoe hana leubeh baik. Nah, boh cit tanyong bak ureueng ka tuha-tuha, soe göt, soe paih watèe muda ngon watèe tuha. Hai makin ke depan ka makin tuha nyan. Ya kan? Allah ka geupeugah lam Al-Qur'an, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi, afala ta'qilun?" Siapa yang Kami panjangkan umur, Kami robah balik, tukik kembali khalqahnya, kejadiannya. Apa kamu tidak berpikir? Ureueng phon manyak, watèe brat panyang umu kon woe manyak. Kan? Ka jawai. Keuneuk manyak julom. Ya kan? Makin brat panyang umu kan makin leumah. Watèe phon bayi ka payah tarandè lé. Watèe brat tuha payah randè cit. Nyan nyang paleng masa depan nyang paleng göt keu watèe dara ngon watèe muda. Ya kan? Nyan masa depan paleng baik, teupajoh makanan leupah mangat bak babah teuh. Peue-peue nyang teupajoh mangat. Cit tanyong bak ka tuha nyang ka hana lé goe, na mangat lat. Timphan tapleue bak phan, tapeuculok bak babah, saban nyoe. Kan? Tu'ôt ka meungöt-ngöt, teudaléh tapeucikok, hanjeuet tapeutupat. Hai memang péng le. Peue nyang tabloe na, pi peugah dokto hanjeuet pajoh. Kolesterol beurat. Péng nyang tabloe na, ban tapajoh ka kolesterol, ban tapajoh ka darah mamèh, ka asam urat. Pat masa depan lebih baik? Tari pih, adak peugah tari, nyang paleng tari teungoh muda kan? Hai teungoh muda keu ganteng ya agam, ya inong tari, ci watèe tuha, tari lom. Pane na, si ka talo ju ngon keluaran baru. Hai teubiet barang baru ideh talo ju ngon ka tuha-tuha. Hék tapeutheun tacét droe teutap tuha teuh cit. Nyo kan? Ci tanyong ka tuha-tuha nyang hana lé goe, droeneuh na gadih jameun? Ka lheueh si gadih geuh jameun, ka lheueh dara geuh jameun, ka lheueh tari geuh jameun, uroe nyoe hôi jak tari nyan. Igoe teutan lé watèe takhém ka iék pangkat lama. Meusaboh mieng pangkat meucue-cue. Adak tacét that meuseu taboh lip tacét bibi teuh han tari lé si ka tuha. Saban lagèe tacét damé nyan. Ya kan? Sapeue hana paih lé. Kiban masa depan lebih baik? Masa depan yang lebih baik apabila masa depan tanyoe ék taisi deungon amal dan ibadah. Oh, tapeugah jaminan udép. Kiban jaminan udép? Udép hana teujamin. Ureueng rumoh ka lheueh geupeugah itheun 100 thon, tapi awai meuninggai geuh nyan ngon habéh rumoh. Ya kan? Ci woe rumoh siat tanyoe. Peue panyang umu rumoh, peue panyang umu tanyoe. Nyan keuh jaminan udép si na pat duek. Dudoe han sép, han sép umu tu taduek rumoh, pula rumoh beutôi. Oh, meusaboh donya harta tanyoe. Man watèe le harta, udép sabe-sabe. Nyan ka lagèe geupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Allazi jama'a malan wa addadah, yahsabu anna malahu akhladah." Ureueng nyang peusapat-sapat harta, hitong-hitong harta, geupike gobnyan ngon le harta, gobnyan han maté keukai donya. Oh, pane. Nyang harta tanyoe ata nyang ka lam seudeukah, ata nyang ka pakèk bak ibadat, ata ta-infak bak jalan Allah. Nyang laén ka ata warisan. Kan? Hai nyang hana tameuseudeukah, nyang tinggai-tinggai, nyan tupo ka ata waréh. Nyan ta-eu keu nyang mupake bak meuweuek ata nyan. Nyang adoe hanjeuet leubeh keu aduen, nyang aduen hanjeuet leubeh keu adoe, mupake. Pakon hana kompak adoe ngon aduen bak weuek harta? Nyang aneuk ureueng gasien jih harmoni keudeh, nyang nampak meudawa jih. Peue tameudawa siat tatan. Damai keudeh. Ijih kana le keuneuk bah, mupake. Kon meuseudeukah ini pahala keu yai.